يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сага эггара керттера ха декхар долаш долча хӀамаех хӀама да ший Ӏакъидат довзар а, ший Даьлах тешар мишта хила деза а, кхыдолаш дола цу иманаца а, цу Ӏакъидатаца хоттаденна долаш дола белхаш а мишта хила деза а. Из бахьан долаш Дала Къуръан чу ший пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, йоах: «فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات». Хьона халахь, йоах, шийна Ӏибадат де хьакъ долаш вар цхьа АллахӀ мара воацилга халда хьона. «واستغفر لذنبك», тӀаккха хьай къиношта гешт дар дехалахь, иман диллача наха, маӀача наха, иман диллача кхалнаха. ТӀаккха Дала цу аятагахьа цу къиношта гешт дар дехарал хьалхагӀа даьккхад, цу Ӏамалал хьалхагӀа даьккхад из тавхьид довзар, Даьла вовзар. Из бахьан долаш Ибн Джарир ат-ТӀабари яхаш ва Ӏаламсаг, цо цу аята тафсир деча моттиге йоах: «فاعلم يا محمد أن لا معبود تنبغي أو تصلح له الألوهية ويجوز لك وللخلق عبادته». ХӀай Мухьаммад, хьона халахь яха маӀан да хьона цун, йоах. Шийна, ший цаӀ вар, шийна Ӏибадат дӀахьожаде, шийна халкъо Ӏибадат дар хьакъ долаш цхьаккха ма вац хьона, إلا الله, АллахӀ воацар. «الذي هو خالق الخلق», деррига халкъ кхелла волаш ва. «ومالك كل شيء», деррига хӀама доалахьа деш, деррига хӀама доалахьа деш волаш вола АллахӀа мара Ӏибадат де йиш яц хьона яха маӀан да хьона цун, йоах. «يدين له بالربوبية كل ما دونه». Из АллахӀ мел воацаш, юхе мел диса долаш дола хӀамано из Рабб хилар, из Ӏалам кхоабаш, кхедеш, леладеш из хилар, цун мукъалал деш вола, иштта вола АллахӀ ва хьона из. ТӀаккха Элчан, صلى الله عليه وسلم, сиратага вай хьежачул тӀехьагӀа, Элчан сиратага хьагучадоал вайна из. ХӀана аьлча, цу 23 шера Элчано, صلى الله عليه وسلم, даӀват даь, цу 23 шера юкъера 13 шера Элчано, صلى الله عليه وسلم, тавхьида тӀехьа тӀабийхаб нах. Кхыдолаш дола ахькамаш парз даь тӀадахка Дала тавхьида тӀехьа, из Даьла вовзара тӀехьа тӀабийхаб. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший дина тӀехьа, цу ислам дина тӀехьа нах тӀабеха аьнна, нах дӀаухийтача хана, ший сахьабаш дӀаухийтача хана, эггара хьалха цо де аьнна амар деш хинна долаш дола хӀамаш тӀехьара хӀама да из. Из тавхьид Ӏомадар. ХӀана аьлча, МуӀаз ибн Джабал Яман мехка Элчано, صلى الله عليه وسلم, из дӀавахийтача хана, Элчано цунга аьнна долаш дола хӀамаш тӀехьара хӀама да эггара хьалха: «فليكن أول ما تدعوهم إليه أن يوحدوا الله تعالى». Эггара хьалха шийна тӀехьа Ӏа уж тӀабехаш дола хӀама хилда, йоах Элчано, Даьла цаӀ вар, тавхьид хилда эггара хьалха Ӏа уж тӀабехаш дола хӀама. «فإذا عرفوا ذلك فأخبرهم أن الله فرض عليهم خمس صلوات». Нагахьа санна царна из хӀама довзе, из дешаш цар хьаоале а, йоах цо, из тавхьид царна дайзачул тӀехьагӀа, цун маӀан цар хьакхетадича, тӀаккха дӀаалалахь царга, йоах, Дала царна пхи парз ламаз тӀадиллар хӀара дийнахьа, кхыдолаш дола ахькамаш. Бухарис дийца долаш дола хьадис да из. ТӀаккха цу пайхамара сахьабий терко мишта хиннай цу тавхьидаца, из Даьла цаӀ вар довзар терко мишта хиннай аьнна аьлча, Джундуб ибн Ӏабдиллахь яхаш пайхамара сахьаби хиннав, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: «كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ونحن فتيان حزاورة». Цхьа иштта кхийна дӀаэтта, хӀанз кегий нах дар тхо, йоах, Элчан, صلى الله عليه وسلم, уллув латташ. Элчан заман чухь. «فتعلمنا الإيمان قبل أن نتعلم القرآن». Къуръан Ӏомадаллалехьа иман Ӏомадир оаха, тавхьид Ӏомадир оаха, Ӏакъидат Ӏомадир оаха. Къуръан Ӏомадаллалехьа. ХӀана аьлча, из Къуръан Ӏомадаь из уж бале а, тавхьид ца дайзача, Ӏакъидат, иман царна ца дайзача, цо цунна пайда бергбоацилга хайнад царна, иштта хиннаб цар кхетам. «ثم تعلمنا القرآن فازددنا به إيمانا». Цул тӀехьагӀа из Къуръан Ӏомадир оаха, иман Ӏомадаьчул тӀехьагӀа. ТӀаккха цу Къуръанца тха иман совдаьккхар оаха, йоах. Ибн Маджахьа дийца долаш дола къамаьл да из. ТӀаккха цо хьахайт мел чӀоагӀа хиннай цу сахьабий терко цу иманца, цу Ӏакъидатаца. ТӀаккха дӀахо кхы цхьа хьадис да Элчан, صلى الله عليه وسلم, цо геттара чӀоагӀа къаьгга хьагучадоаккх из бакъ йолаш йола тоаба, из цӀенача Ӏакъидат тӀа йолаш йола тоаба малагӀа хиннай цу сахьабий, мел чӀоагӀа уж сахьабаш сутара хиннаб хьагучадоаккх хӀанз укх хьадисо. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса дийца долча хьадисагахь Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, вайна массанена хеза хьадис да ер: افترقت اليهود على 71 فرقة. 71 тоабах бекъабеннаб йоах жугтий. وافترقت النصارى على 72 فرقة. Эрмалой, христианаш, 72 тоабанах бекъабеннаб хьона йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة. 73 тоабанах декъалургда хьона хӀанз ер уммат йоах. ХӀанз ер уммат 73 тоабанах декъалургда хьона, 73 тоабах. Даьлах тешаргахь тайп-тайпара тешаш дале а, цу Ӏакъидат масаилашкахь, цу Ӏакъидат вопросашкахь бекъабалар да цига ловш дар. كلها في النار إلا واحدة. Уж еррига тоабаш жожагӀате гӀоргья хьона йоах, цхьа тоаба мел йоацар. Хьал тӀаккха цу пайхамара сахьабаша хоатташ дола хаттар малагӀа да? Цу сахьабаша хеттац: «Я РасулаллахӀ, малагӀаш я уж хӀалакхургйолаш йола тоабаш?» ХӀана аьлча вай тахан из хоаттаргдар, хӀана аьлча вайна цу хӀаманца чам хургбар, жожагӀате гӀоргвар малув хьох аьнна ха. Амма бакъда цар кхетам иштта хиннабац, хӀана аьлча уж малагӀа тоабаш я царна харо, царна пайда бергбоацилга кхетадаьд цар. Уж тоабай цӀераш царна харах, царна къематдийнахьа пайда бергболаш дола хӀама из доацилга кхетадаьд цар, из бахьан долаш кӀалхаръяргйолаш йола тоаба малагӀа я? قيل: من هي يا رسول الله؟ МалагӀа тоаба я из кӀалхаръяргьяр, аьнна, хаьттар цар цу сахьабаша. قال: من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. ХӀанз со е, хӀанз са асхьабаш, оаш е леладеш дола хӀаман тӀа лаьтта йолаш йола тоаба я кӀалхаръяргьяр, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, ахькамашкахьа, эггара хьалха Ӏакъидатагахьа. Из бахьан долаш цо хьагучадоаккх вайна цу сахьабий теркам мел чӀоагӀа хиннаб, из бакъдолаш дола Ӏакъидат тӀа йолаш йола тоаба хьайовзара. Из Ӏакъидат яхар фу яхар да аьлча, Ӏаламнаха тайп-тайпара определенеш, эрсий меттала аьлча, определенеш деннад цун. ТӀаккха из Ӏакъидат: هي الأمور التي يجب أن يصدق بها القلب وتطمئن إليها النفس. Дего бакъде дезаш, дог шийга тайжа, дего тем бе безаш дола хӀама да из Ӏакъидат. Нагахьа санна хьо тешаш дола Ӏакъидата белхашта юкъера цхьа белхагахьа хьо шек вале, цох Ӏакъидат аьле алац. Цох хаьдда дог тешар аьле алац цох, хӀана аьлча шеко я цунгахьа. ХӀана аьлча хьа дог тем беш хила деза хьо тешаш вола хӀамах, цхьаккха шеко йоацаш. حتى يكون يقينا وثابتا لا يمازجها ريب ولا يخالطها شك. Цхьаккха шеко шийца дӀа а ца увш, цхьаккха шеко йоацаш шийгахьа, хаьдда саца из хургдолаш хила деза из Ӏакъидат. ТӀаккха цу Ӏакъидата чудоагӀаш дола белхаш малагӀаш да аьлча, وهي الإيمان الجازم. Хаьдда саго иман диллар да из. Из тешар да из بربوبية الله تعالى, из АллахӀ Рабб хилар, из АллахӀ деррига Ӏалам кхоабаш, леладеш, Ӏунал деш из хилар хьо тешар. وألوهيته, цу АллахӀа мара Ӏибадат де йиш ца хиларах хьо тешар. وأسمائه وصفاته, цу Даьла цӀераш, куцаш хьона довзар. وملائكته وكتبه ورسله, цу Даьла малейкех хьо теша везача тайпара тешар, цун Дала доссадаь долча жайнах хьо тешар, цун элчаех хьо тешар, къематдийнах, واليوم الآخر, къематдех хьо тешар, теша везача тайпара. Бакъде дезаш дола хӀама бакъдеш, харцде дезаш дола хӀама харцдеш. والقدر خيره وشره, кхелагахьа дикачох а, вочох а хьо тешар, из Ӏа бакъдар, из Даьлагара долга хьона хар. وسائر ما ثبت من أمر الغيب, кхыдолаш дола цу къайленца хоттаденна долаш дола белхаех хьо тешар, цох Ӏакъидат аьле оал. ТӀаккха والعقيدة الإسلامية إذا أطلقت فهي عقيدة أهل السنة والجماعة. Из ахӀли сунна Ӏакъидат, из бусалба дина Ӏакъидат аьлча, цох ловш дар цу ахӀли сунна вал джамаӀа Ӏакъидат да хьона из. Суннатани джамаӀатани тоаба. ХӀана аьлча эггара хьалха из ахӀли сунна вал джамаӀа аьннар Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас ва, Даьла раьза хилва цунна. Да, يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. Цхьан наьха ювхьамараш кӀайлургйолча дийнахьа, вокх наьха ювхьамараш Ӏаьржлургйолча дийнахьа, аьнна, из къематди дувцача моттиге Дала ювхьамараш шоай кӀайлургьяраш ахӀли сунна вал джамаӀа болаш бола нах ба, аьннад Ибн Ӏаббаса. ТӀаккха из бусалба дина Ӏакъидат аьлча, цига ловш дар ахӀли сунна вал джамаӀа Ӏакъидат да хьона. Бакъдолаш дола Ӏакъидат из доландаь. لأنها هي الإسلام الحق, хӀана бакъдолаш дола ислам из доландаь. الذي ارتضاه الله تعالى دينا لعباده, АллахӀа дин хиларах ший лаьшта тӀа раьза хинна долаш дола. ТӀаккха цу Ӏакъидата тайп-тайпара цӀераш я хьона цун. Тавхьид аьле оал хьона цох. ХӀана аьлча Китаб ат-Тавхьид аьнна жайнаш яздаьд Ӏаламнаха, Ибн Хузаймата, Ибн Мандахьа, кхыболаш бола Ӏаламнаха. ТӀаккха сунна аьле оал хьона цох. Да, фукъахӀаша шоай истилахьагахьа из леладой, мухьаддисунаша, усулийюнаша шоай истилахьагахьа из леладой, амма бакъда Ӏакъидат дувцача моттиге сунна аьнна аьлча, суннат аьнна аьлча, цига ловш дар Ӏакъидат да хьона. Масала, Китаб ас-Сунна Ӏабдуллахьас яздаьд хьона, имам Ахьмада воӀас. Китаб ас-Сунна Марвазис яздаьд, Абу Шейх Асбаханис яздаьд, кхыболаш бола Ӏаламнаха яздаьд. Цу тайпара цӀи тилла Ӏакъидат дувцаш дола жайнаш. ТӀаккха усулу-ддин, дина бовхамаш аьле оал цох. Дина бовхамаш аьле. Из гӀордаьнна да. ТӀаккха валь-фикъхӀуль-акбар, боккхагӀа болаш бола кхетам аьле, доккхагӀа долаш дола фикъхӀ аьле оал цох, цу Ӏакъидатах. ТӀаккха иштта шариӀа аьле оал цох. Масала, имам аль-Аджуррис ший из Ӏакъидат дувцаш дола жай шариӀа аьнна цӀи тиллай. Иштта иман аьле оал хьона цох. Из бахьан долаш из Ӏакъидат довзар, хӀанз лоацца хьоахадир вай, мел чӀоагӀа керте да, мел чӀоагӀа бусалба дино цу хӀамаца теркало яй, терко яй. ТӀаккха тахан вай деша дӀадоладергдолаш дола жай да цу къаьнарча ШафиӀий мазхӀаба тӀа хинна болаш бола Ӏаламнаьха жай, Ӏаламнаха юкъера цхьан Ӏаламсага жай да. Из ШафиӀий мазхӀаб дӀа-хьа доаржадаргахьа къахьийга волаш вола Ӏаламсаг ва из, цун жай да из вай тахан дешаргдар. Жай дешар вай харжар бахьан малагӀа да аьнна аьлча, цу къаьнара хинна болаш бола, ШафиӀий мазхӀаба тӀа хинна болаш бола Ӏаламнаьха Ӏакъидат белгалдар духьа. ХӀана аьлча, малагӀа Ӏакъидат тӀа хиннаб уж, фу Ӏакъидат долаш нах хиннаб уж аьнна, из хаттар кхолладенначул тӀехьагӀа цох дала жоп цох хургдолаш. ТӀаккха эггара дикагӀа цу хӀаман жоп лургдолаш бола нах ба цу заман чухь баьха-баьха ШафиӀий мазхӀаба тӀа хинна болаш бола Ӏаламнах. МалагӀа Ӏакъидат хиннад цар? Из белгалдеш Ибн Хузаймата йоах, Даьла раьза хилва цунна, ШафиӀий мазхӀаба хинна, хьадис Ӏилмагахьа воккха хьафиз хинна, цу хьадис Ӏилман доккха гӀо даь саг ва ер. Укхо йоах ший Китаб ат-Тавхьид яхаш долча жайна чу: «فنحن وجميع علمائنا من أهل الحجاز وتهامة واليمن والعراق والشام ومصر مذهبنا». ХӀанз тхо, тхох Ӏилма хьаийдаь Ӏаламнах, хӀанз тхо Хьиджаз мехка, Ӏиракъ мехка, Мисри, Шами, кхыдолаш дола мехкашкахь болаш бола хӀанз тха Ӏаламнах, цар Ӏакъидат мишта да тхоай хьона йоах. «أنا نثبت لله ما أثبته الله لنفسه». АллахӀа шийна соцадаь долаш дола хӀама соцаду вай йоах. АллахӀа шийна соцадаь долаш дола Къуръан чу, суннат чу куцаш дий, соцаду вай йоах. «نقر بذلك بألسنتنا», вай метта тӀа мукъурул ду вай цу хӀаманца. «ونصدق ذلك بقلوبنا», вай дегамашца бакъду вай из. «من غير أن نشبه وجه خالقنا بوجه أحد من المخلوقين». Цу АллахӀа юхь цу кхоллама юхьах тара ца еш, масала, цхьа куц дий АллахӀа юхь. Из хьалаьцачул тӀехьагӀа, из кхоллама юхьах тара ца деш, цу кхоллама юхьах тара да аьнна ца оалаш, иштта из куц соцаду хьона вай, из куцаш соцаду хьона вай. «عز ربنا عن أن يشبه المخلوقين». Лакха ва-кх вай Даьла, цӀена ва-кх вай Даьла кхолламах тара хиларах, йоах цо. «وجل ربنا عن مقالة المعطلين». Цу таӀтӀил деш бола, цу Даьла куцашта, цӀерашта инкарал еш болча наьха, цар маӀанаш даьсдуташ болча наьха къамаьлах цӀена ва хьона вай АллахӀ. «وعز أن يكون عدما كما قاله المبطلون، لأن ما لا صفة له عدم». Из АллахӀ хьакъах доаца хӀама да из яхаш, иштта къамаьл даь болаш бола, дин дохаде гӀерташ бола наьха къамаьлах цӀена ва хьона из АллахӀ, хӀана аьлча шийна куц доацаш дола хӀама, хӀана аьлча цхьаккха куц дац АллахӀа, цхьаккха куц соцаде мегаргдац яхаш тоабаш хиннай. Бусалба да тхо яхаш. ТӀаккха цхьаккха куц доацаш дола хӀама, доацаш дола хӀама дий из, тӀаккха АллахӀа цхьаккха куц дац аьнна цар аьлча, из АллахӀ вац яха маӀан доал цох, субхьаналлахӀ. Цох цӀена ва хьона, цӀена ва хьона АллахӀ. «تعالى الله عما يقول الجهميون الذين ينكرون صفات خالقنا». Иштта цу жахӀмиташа дувцаш долча къамаьлах цӀена ва хьона АллахӀ, вай цу АллахӀа сифаташта, цун куцашта инкарал еш бола цу жахӀмитий, цар Ӏакъидатах цӀена ва хьона из АллахӀ. Из бахьан долаш, из хаттар эттача, ай, ШафиӀий мазхӀаба хинна болаш бола Ӏаламнах цу ашӀарий Ӏакъидат тӀа ма хиннабий аьле оал дукха наха, хоза вайна из. Из тахан деш къамаьл дац, из цар хьалха денз хьадоагӀаш къамаьл да, масала, да, Субкичо ду из къамаьл, кхыболаш бола цар. Цар дийшача наха ду из къамаьл, цу ашӀарий Ӏакъидат тӀа болаш болча. ШафиӀий мазхӀаба болаш бола Ӏаламнах ашӀари Ӏакъидат тӀа хиннаб аьле. ТӀаккха цу хӀаман жоп мишта лургда вайна аьлча, эггара дикагӀа цу хӀаман жоп лургдолаш дола хӀама да тарих. Истори дий, цул дикагӀа цу хӀаман жоп лургдолаш хӀама дац. ХӀана истори чу, цу тариха чу дӀахьажа ма везац. Цу тарихо жоп лургда цу къамаьла. ТӀаккха диъ-пхиъ къамаьл доаладергда вай хӀанз лоацца, из иштта хиннадий, хиннадац белгалдеш. Эггара хьалха вай ший къамаьл хьадоаладергдолаш вола Ӏаламсаг ва пхелагӀа бӀаьшера чу ваьха, пхелагӀа, ялхлагӀа бӀаьшера чу ваьха волаш ва ШафиӀий мазхӀаба хинна воккха Ӏаламсаг ва Абул-Хьасан Мухьаммад бин Ӏабдул-Малик аль-Караджи аш-ШафиӀи. 532-гӀча шера дӀакхалха вар ер Ӏаламсаг. Укхо йоах: «الفصول في الأصول عن الأئمة الفحول» яха жай да укхун, из Ӏакъидат дувцаш. Цу жайна чу из хаттар белгалду цо, ШафиӀий мазхӀаба хинна болаш бола Ӏаламнаха цу Ӏакъидат тӀа хиннабий уж е хиннабац уж, из дувцача моттиге оал цо, цу ашӀари Ӏакъидат тӀа хиннабий уж аьнна аьлча: «لم يزل الأئمة الشافعية يأنفون ويستنكفون أن ينسبوا إلى الأشعرية». Цу ШафиӀий мазхӀаба хинна болаш бола Ӏаламнах дӀакъехкаш бар хьона, дезаш бацар хьона уж, йоах, цу ашӀари мазхӀаба тӀа шоаш хилар, шоаш дӀабехкарах, из дезаш бацар хьона уж. «ويتبرؤون مما بنى الأشعري مذهبه عليه». Цу ашӀаричо ший мазхӀаб шийна тӀа дегӀа долаш дола хӀамах, цу основах лоралуш бар хьона уж. ӀацӀенлуш бар хьона уж. «وينهون أصحابهم وأحبابهم عن الحوم حواليه». Шоай асхьабаш, шоай новкъостий, шоашта безаш бола нах лорабеш бар хьона уж царна юхе леларах, царца дӀабеттабаларах. «على ما سمعت من عدة من المشايخ والأئمة». ХӀанз сона хеза болаш бола дуккха шайхаш а, дуккха тха имамаш а, йоах цо. ШафиӀий мазхӀаба хинна болаш бола Ӏаламнах даь къамаьл да цо хьадувцар. Шийла хьалха хинна болаш бола. Из бахьан долаш хьалхара тешал ер да. Цу заман чу ваьха, цу заман чу нийсвенна волаш вола Ӏаламсага къамаьл да ер. ШоллагӀа Ибнуль-Джавзи яхаш вола Ӏаламсаг Хьанбали мазхӀаба хинна. ТӀаккха из Хьанбали мазхӀаба хинна фикъхӀ довзаш, хьадис Ӏилма довзаш Ӏаламсаг хиннав из, цул совгӀа из тарихагахьа, истори дувцаргахьа жайнаш тӀа яздаь, кхыметтел «Аль-Мунтазим» яха жай тӀа яздаь, из тарих дика довзаш хиннав из. Цо йоах, да, из Абул-Хьасан аль-АшӀари вувцаш моттиге, цун мазхӀаб мишта дӀадаьржад дувцаш моттиге, йоах цо: «ثم تبع أقوام من السلاطين مذهبه». Цул тӀехьагӀа цун мазхӀаба тӀа цхьа доал долаш бола, паччахьалкхе шоашка йолаш бола нах тӀехьабаьзар хьона цун мазхӀабана, йоах. «فتعصبوا له», тӀехьабазарал совгӀа геттара чӀоагӀа цхьа мутаӀассиб болаш, геттара цхьа чӀоагӀа чрезмерство деш тӀехьабаьзар хьона уж, йоах. «وكثر أتباعه». И цун атбаӀаш, цун тӀехьабаьза, цун единомышленникаш дукха хилар хьона цун, «حتى تركت الشافعية معتقد الشافعي رضي الله عنه ودانوا بقول الأشعرية». Кхыметтел цу ШафиӀий мазхӀаба хинна болаш бола Ӏаламнах шоай ШафиӀийчун Ӏакъидат дита-дита, цу ашӀарийчун Ӏакъидата тӀехьабаллал, из миссел чӀоагӀа нах тӀехьабаьлар хьона цун. Хьал цу ШафиӀий мазхӀаба хинна болаш бола Ӏаламнах шоай имам ШафиӀийчун Ӏакъидат дита-дита, цу ашӀарийчун Ӏакъидата тӀехьа дӀатӀабахар хьона уж, йоах. ТӀаккха укх къамаьлагахьа ши-кхо пайда ба вайна хьара болаш. ЦӀарчо из мазхӀаб мишта дӀаэттад. Паччахьалкхе шоашка йолаш бола нах, доал долаш бола наьха кулгаш тӀагӀолла из дӀаэттад, дӀачӀоагӀденнилга хьагучадоал вайна цӀарчо. ШозлагӀа, цу ШафиӀий мазхӀаба хинна болаш бола Ӏаламнах цу заман чухьа цун ашӀарийчун Ӏакъидат тӀа хинна уж боацар, цул тӀехьагӀа уж цхьаццабараш дӀатӀабахалга хьагучадоал. КхоалагӀа, ШафиӀийчун Ӏакъидати ашӀарийчун Ӏакъидати цхьатара хинна доацалга хьагучадоал. ХӀана аьлча, ШафиӀийчун Ӏакъидат дита-дита, ашӀарийчун Ӏакъидат тӀа дӀатӀабахар уж, йоах. Уж кхо пайда хьара боал укх къамаьлагахьа. ТӀаккха кхоалагӀа долаш дола къамаьл доаладергда вай. Ше цу ашӀарий Ӏакъидат тӀа хинна, цу ашӀарий Ӏакъидата гӀо даь волаш вола сага къамаьл доаладергда вай. Из малав аьнна аьлча, Ибну Ӏасакир ва. «تبيين كذب المفتري» яха жай да цо яздаь, цу ашӀарийчун, да, Абу Ӏали аль-Ахвази яхаш Ӏаламсаг хиннав цо. Даь долаш дола цхьацца къамаьл, жайна, жай яздаь хиннад цо, из ашӀарий вувцаш. ТӀаккха цу жайна духьале еш, цу жайна чу доагӀаш дола къамаьл бакъ дац, из нийса дац яхаш, иштта цу ашӀарийчун га а доаккхаш, жай яздаьд цо, Ибну Ӏасакира. Цо йоах цу жайна чу: Нагахьа санна, فإن قيل, вайга хоатта йоах цо, фу яхар да цу заман чухь из хаттар лаьтта-лаьттад, из хаттар, эрсий меттала аьлча, актуально хиннад из цу заман чухь. Вайга хоатта йоах цо нагахьа санна: إن الجم الغفير في سائر الأزمان وأكثر العامة في جميع البلدان لا يقتدون بالأشعري ولا يقلدونه ولا يرون مذهبه ولا يعتقدونه. ДукхагӀа болаш бола нах, дукхагӀа долаш дола адам цу ашӀаричун тӀехьа дерзаш мишта да, е цу ашӀаричун тӀехьа дӀадодаш мишта да, е цун мазхӀабах, е цун Ӏакъидат тӀехьа мишта да аьнна аьлча, цох жоп мишта лургда вай? Иштта хаттар вайга лой, фу аргда вай аьнна аьлча, йоах цо. ТӀаккха цу наха оал хьона, йоах: وهم السواد الأعظم, ай дукхагӀа болаш бола нах, уж ма бий укх уммата юкъе. Цу ашӀари Ӏакъидат тӀехьа боацаш болаш бола нах, массайолча заманашка дукхагӀа болаш бола нах цу ашӀари Ӏакъидат тӀехьа мишта ба? ДукхагӀа болаш бола наьха хӀама нийса деций аьнна цар хоатте нагахьа санна. وسبيلهم السبيل الأقوم, цар никъ нийсагӀа беций аьнна вайга хаьттача, вай аргда хьона, йоах, قيل, царга аргда хьона: لا عبرة بكثرة العوام, тӀехьа базаш бола нах дукха хиларах терко е езаш дац хьона. Терко яр дукха нах тӀехьа ма бий аьнна терко е езаш дац хьона, аргда вай, йоах. Из фу яхар да, цу заман чухь из хаттар лаьтта-лаьттад, цу заман чухь дукхагӀа болаш бола нах цун Ӏакъидат тӀехьа хиннабац. ТӀаккха цу къамаьла таӀликъаш. Из къамаьл доашаш да Ибн Ӏабдил-ХӀади яхаш хиннав, ийслагӀа, итталагӀа бӀаьшера чухь ваьха Ӏалам саг ва из, Хьанбали мазхӀабах. جمع الجيوش والدساكير على ابن عساكر яхаш. ХӀанз укх Ибн Ӏасакира яздаь долаш дола تبيين كذب المفتري яхаш дола жайна жоп луш жай яздаьд цо. جمع الجيوش والدساكير. Цу жайна чухь йоах цо. ХӀанз ер къамаьл да йоах цо, цу Ибн Ӏасакира деш дола. وهذا الكلام يدل على صحة ما قلنا. ХӀанз вай яхаш дола къамаьл хьабакъдеш да хьона из, йоах. Уж дукхагӀа бола нах цу ашӀари Ӏакъидат тӀехьа хиннабоацилга вай дувцаш дола къамаьл хьабакъдеш да хьона из, йоах. وأنهم في ذلك العصر وما قبله كانت الغلبة عليهم. ХӀанз цу заман чухь, цул хьалха хинна йолча заман чухь гӀалабат, из котало царна духьал из хинналга хьагучадоаккхаш да хьона из, йоах цо. ТӀаккха иштта тӀехьара тешал да хӀанз вай хьадоаладергдолаш дола из, цу ашӀари Ӏакъидат тӀехьа хинна волаш вола саг ва Ӏабдуллахь ибн АсӀад аль-ЯфиӀи яхаш. Цо йоах, дӀа Ибн Абил-Хайр аль-Ӏимрани, Яхья аль-Ӏимрани яхаш ва, ШафиӀий мазхӀаба волаш, пхелагӀа, ялхлагӀа бӀаьшера чухь ваьха Ӏалам саг ва из. Цу ШафиӀий мазхӀабагахь геттара чӀоагӀа фикъхӀ довзаш, цу фикъхӀагахь лакхера дарже хинна Ӏалам саг ва из. ДӀа Ширазичун МухӀаззаб яха жай да, цу ШафиӀий мазхӀабан фикъхӀ дувцаш. Цун шархь даь, Аль-Баян яха жай яздаь ва из. Массанена дийшача наха вовзаш ва из Ӏалам саг да. Ахьли сунна Ӏакъидат тӀехьа волаш вола Ӏалам саг ва из. Йемен мехка ваьха. Из вувцаш моттиг йоах цу ЯфиӀийчо: كان حنبلي العقيدة, цу хьанбалийски Ӏакъидат тӀехьа хинна саг ва из, йоах. Из фу яхар да, цу заман чухь ашӀариташи хьанабилаташи юкъе къовсам хиннаб цу Ӏакъидат масаилаш тӀагӀолла. ТӀаккха ахьли сунна Ӏакъидат тӀехьа мел волаш вола сагага хьанбали мазхӀаб тӀехьа, хьанбали Ӏакъида, хьанбалийски Ӏакъидат тӀехьа ва из аьнна оалаш хиннад цар цу заман чухь. Из бахьан долаш хьанбалийски Ӏакъидат тӀехьа ва ер, йоах цо. أي يقول بالحرف والصوت والجهة, Даьла къамаьл хьарф да, оаз я, и Даьла оагӀув я яхаш болчарех ва ер, йоах цо. كما هو مذهب الحشوية, цу хьашавитий мазхӀаб из хиларах тара. Но из цу ахьли сунна болча нахага даим яха цӀи я из. Из салафий хинна болаш бола имамаш кхыметтел белгал тӀехьадаьд из цӀераш яхар, цун хьукам мишта да. Масала, Абу Хьатим ар-Разис йоах, Абу Хьатимас, Абу ЗурӀатас йоах. وعلامة أهل البدع تسمية أهل السنة بالحشوية. Цу бидӀат леладеш болча наьха белгалонех белгало я хьона, йоах, ахьли сунна болча нахах цар хьашави аьнна алар. Из фу яхар да, цу наха юкъера цхьа лохагӀа болаш бола нах, наха юкъера цхьа иштта ӀотаӀа болаш бола, лохера дарж долаш бола нах яха маӀан да цун. Но из ахьли сунна болча наха яха цӀи я из, да, Даьла цӀераш, куцаш совцадеш болча наха яха цӀераш я уж. Из бахьан долаш хӀанз ер тешалаш я, хьалтӀаккха йоах цо: وكان عليه عقيدة غالب أهل اليمن. Йемен мехка, Йемене дукхагӀа болча наьха Ӏакъидат из дар хьона, йоах, хӀанз цу, из ахьли сунна Ӏакъидат дар хьона цар, йоах. ХӀа, Йемен мехка ШафиӀий мазхӀаб лаьттад цу заман чухь. Цу ШафиӀий мазхӀаб тӀехьа болаш бола Ӏаламнах, цу мехка баьха болаш бола шафиӀиташ цу Ӏакъидат тӀехьа бар хьона, йоах цо. ТӀаккха ер мо тешалаш чӀоагӀа дуненахьа дукха да хьакхувл. Из бахьан долаш хӀанз укх хӀаман тӀа кхоачам бергба вай укх дешалашта тӀа. ТӀаккха дӀахо тахан вай деша дӀадоладергдолаш дола жай яздаь волаш вола Ӏаламсаг, цун лоацца вахар хьоахадергда вай. Из Ӏаламсаг Абу Ӏабдиллахь аз-Зубайри яхаш ва. Аз-Зубайр ибн Ахьмад ибн Сулайман ибн Ӏабдиллахь ибн Ӏасим ибн аль-Мунзир ибн аз-Зубайр ибн аль-Ӏаввам аль-Басри аш-ШафиӀи. Иштта йоагӀа йоккха цӀи. ТӀаккха ер Абу Ӏабдиллахь аьле вовзаш ва ер, цун куньят я Абу Ӏабдиллахь аьле вовз. ТӀаккха из Зубайр ибн аль-Ӏаввам яхаш вола, Дала ялсмаленца кхаъ баьккха болаш бола итт юкъера цхьа сахьаби ва, цун тӀехьенах саг ва ер. ТӀаккха бӀаргса, وكان ضريرا, бӀаргса дайна хиннав ер, дӀа тӀехьара валлахӀи бӀаргса дайна хиннав ер, ер Ӏаламсаг. ТӀаккха ер Ӏаваь долаш дола шу, малагӀа шера ваьв, малагӀа хана чухь ваьв, из тарихо дӀаяздаь дац, из ховш дац, малагӀа шера ваьв. Амма бакъда дукха болаш бола мухьаккъикъунаша, дукха Ӏаламнаха, цхьа 100 шера гарга ваьхав ер йоах. ДӀа цун хьийха болаш бола шайхаш, уж байна болаш йола ханаш дӀалаьрхӀача, дӀа ер венна йолаш йола ха дӀалаьрхӀача, иштта цхьа 100 шера ваьхав ер йоах ер Ӏаламсаг. ТӀаккха ер венна долаш дола шу, цунгахьа кӀезига бекъабеннаб укхун таржамат даь болаш бола Ӏаламнах. Цхьачар 320-ча шера веннав ер йоах, 320 году хиджри. ТӀаккха цхьаболчар 318-ча шера веннав ер йоах, но дукхагӀчар яхар 317-ча шера веннав ер Ӏаламсаг. ТӀаккха ер 1129 шу хьалха, 1129 лет назад венна хул ер тӀаккха. Ну, къаьнара болаш бола Ӏаламнаха ва ер, къаьнара болаш бола шафиӀитех ва ер, ер Ӏаламсаг. Ер ваьха йолаш йола зама, дӀа Ибн Хузайма хинна йолаш йола зама, имам ат-ТӀабари хинна волаш вола зама, имам Дарими, шафиӀий мазхӀаба хинна волаш вола Дарими вий, из ваьха йолаш йола зама, дӀа Халлали, Ибн Сурайджи, уж баьха болаш йола заман чухь ваьха Ӏаламсаг ва ер. ТӀаккха цо, Ибн Сурайджи мутаӀалим ва ер. Абул-Ӏаббас ибн Сурайдж ва-кх шафиӀий мазхӀаба, дӀа Музаничунгара Ӏилма хьайдаь волаш вола. Музаничун мутаӀалим хинна волаш вола Ибн Сурайдж ва шафиӀий мазхӀабагахь важхӀан да волаш. Аль-Базул Ашхьаб аьле оал цох, цу Ибн Сурайджах, иштта вовзаш ва из. ТӀаккха цу ший вахача мехка, цу ший вахача заман чухь шафиӀитий шайх хинна волаш вола саг ва из. Кхыметтелах цхьацца болаш бола Ӏаламнаха цу Музаничул даржагахь лакхагӀа тӀехьа воаккхар. ХӀана аьлча, цу Музаничул даржагахь лакхагӀа ваккхар бахьан фуд, шафиӀий мазхӀаб дӀадоаржадаргахь укхун чӀоагӀа къахьийгад. ТӀаккха из ши Зубайри, Абу Ӏабдиллахь Зубайри, из шафиӀий мазхӀабагахь важхӀан да ва ер, важхӀан да яхар фу яхар да, дӀа укхун жоп шафиӀий мазхӀабагахь геттара чӀоагӀа лоархӀаш а, укхун жоп дӀаотташ а, иштта яха маӀан да цун. ТӀаккха укхун хинна болаш бола мутаӀалимаш, уж малаш ба, цхьацца болаш бола мутаӀалимаш укхун хьоахабергба вай, укхун Ӏаламсага дарж мел лакха хиннад хар духьа. ХӀанз укхун мутаӀалимашта юкъера цхьа мутаӀалим ва хьона Абул-Къасим ат-ТӀабарани, ер шафиӀий мазхӀаба хинна волаш вола хьуффазашта юкъера хьафиз волаш, хьадис Ӏилмага дукха къахьийга волаш вола Ӏаламсаг ва, да. МуӀжамул Кабири, МуӀжамус СагӀири, МуӀжамул Авсати яхаш, уж кхо жай яздаь Ӏаламнаха вовзаш ва ер. Ер ахӀли сунна Ӏакъидат тӀа хинна саг ва. ТӀаккха имам аль-Аджурри ва, Абу Бакр аль-Аджурри, Китабу шариӀа яздаь, да, Ӏакъидатагахь. Ер чӀоагӀа гӀорваьнна Ӏаламсаг ва. Укхун хьийхад цо. ТӀаккха Рама Хурмузи яхаш вола Ӏаламсаг, аль-Мухьаддисул Фасил яха жай да цун яздаь, эггара хьалха цо хьадис Ӏилма белгалдергахь яздаь долаш дола жайнашта юкъера жай да из. Из хьадис Ӏилма фу Ӏилма да хьахайташ иштта яздаь жай да из, эггара хьалха жайнашта юкъера. Из жай яздаь волаш вола Ӏаламсаг ва ер. ТӀаккха иштта Абу Бакр аль-ИсмаӀили ва, шафиӀий мазхӀаба хинна волаш вола Ӏаламсаг. ХӀанз цу тайпа болаш бола Ӏаламнаха Ӏилма дӀахьийха волаш вола саг ва-кх ер, е ший жай вай деша долаш вола ер Ӏаламсаг. ТӀаккха Жувайничо Сахьибул Кафи аьле оал укхох. Да, Кафи яхаш жай хиннад укхо яздаь шафиӀий мазхӀаба фикъхӀ ювцаш. Тахан вайга хьакхаьча дац из жай. ТӀаккха Сахьибул Кафи, Кафи яздаьр аьле, иштта гӀорваьнна ва ер Ӏаламсаг. ТӀаккха ер духхьал цу фикъхӀ Ӏилмангахь Ӏаламсаг хинна ца Ӏеш, цу хьадис Ӏилмангахь а, кхыдолча усул фикъхӀагахь а, Ӏакъидатагахь а воккха Ӏаламсаг хиннав ер, кхыметтел дӀа гӀанаш дашаргахь тӀехьа гӀанаш даш ховш а хиннав ер, ер Ӏаламсаг. ТӀаккха ХӀанз цхьа къамаьл доаладергда вай, Хатибул БагӀдадичо доаладаь долаш да, чӀоагӀа тамашийна къамаьл да. Абу Бакр ан-Накъкъаш яхаш мутаӀалим хиннав цу Зубайричун. Из тафсир яздаь Ӏалам саг ва, тӀаккха укхун мутаӀалим ва из. Цо йоах, Абу Бакр ан-Накъкъаша йоах: حدثني أبو عبد الله الزبيري بن أحمد الفقيه. Абу ӀабдуллахӀ Зубайрис дийцар сога, йоах. ХӀанз укхун хьадис Ӏилмангахьа укхун даржа белла лакха хинна да хьахайташ да ер къамаьл. ТӀаккха ший иснадца Ӏодувц укхо из, Абу ӀабдуллахӀ Зубайрис дийцар сога аьле. Ший иснадца Ӏодувц цо из, тӀаккха Къайс ибн Аби Хьазим яхаш ва табиӀи. Цо аьлар аьнна: да, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا яхаш долаш дола аят. АллахӀа дина тӀа нах тӀабийхачул хозагӀа къамаьл дар малув, цӀена Ӏамал еш волаш яхаш. Иштта цу аята маӀан доаккхача моттиге цу Къайс ибн Аби Хьазима йоах, цига дувцар дош хозагӀа малагӀа да, АллахӀа дина тӀа нах тӀабийхачул яхаш да, цига дувцар азан да хьона, азан. وعمل صالحا, цӀена Ӏамал еш волаш яхаш, цу аятагахь дувцар из цӀена Ӏамал азанаи къаматаи юкъе деш дола суннат ламаз да хьона аьнна, иштта ер асар хьайоалаю цо, Абу ӀабдуллахӀ Зубайрис дийцар сога из аьнна ший иснадца. ТӀаккха цу Абу Бакр ан-Накъкъаша йоах: قال لي أبو بكر بن أبي داود. Цу Абу Дауда воӀ ва Абу Бакр. Сунан дийца волаш вола Абу Дауда воӀ ва из. Из хьадис Ӏилмангахьа воккха Ӏалам саг хиннав. Цо йоах: في تفسيري عشرون ومائة ألف حديث. ХӀанз цу тафсирагахьа 1120, 1120 хьадис да са жайна чу, йоах цо, аз гулдаь долаш да тафсирагахьа. Цу аята маӀан доаккхаш дола цу тафсирагахьа 1120 хьадис да са жайна чу, ليس فيه هذا الحديث. ХӀанз ер хьадис дац цу чу, аьлар йоах цо. Аз фу яхилга да? Из Абу ӀабдуллахӀ Зубайри хьадис Ӏилманца чӀоагӀа терко еш, чӀоагӀа из хьадис Ӏилма Ӏомадаргахьа сутара волаш хинна Ӏалам саг ва из. ТӀаккха дувца кхы а дукха хӀама да цох, хӀанз лоацца укх хӀаман тӀа кхоачам бергба вай, из фу саг хиннав хьадувзийташ. ТӀаккха цун жай да вай деша дӀадоладергдолаш дола жай, شرح الإيمان والإسلام яхаш, وتسمية الفرق والرد عليهم яхаш. Имани ислами белгалдеш, тӀаккха цхьацца тулен йолаш йола тоабаш белгалъеш, иштта жай да цо яздаь, тахан заман чухь вайга хьакхаьча да из жай. Из жай ахӀли сунна болаш болча наха гӀадоаккхаш, царна гӀадоаккхаш яздаь долаш дола жай да цо из. БидӀат ахӀлошта жоп луш, царна опровержени еш. ТӀаккха из жай цо 4-5 даькъе дийкъад цо из жай, из жай дӀадолалуш ислами имани яхар фу яхар да белгалду цо цу жайна чухь. Исламаи имана юкъе болаш бола къоастам малагӀа ба, малагӀа хӀамагахьа вӀашагӀкхеташ, малагӀа хӀамагахьа къасташ. Иштта из белгалду цо. Цул тӀехьагӀа дӀа тулен йолаш йола тоабаш, хавариджий тоабаш, дӀа къадаритий тоабаш, джахмитий тоабаш, иштта тоабаш белгалъю укхо. ТӀаккха дӀа сифаташта инкарло яь болаш болча наха, Даьла цӀерашта, куцашта, Даьла куцашта инкарло яь болча наха жоп луш, иштта из баб ду укхо. ТӀаккха дӀахо дӀа пайхамара шафаӀат, صلى الله عليه وسلم, пайхамара хьавд, из хьаст, цун инкарло яь болаш болча наха, дӀа каша Ӏазапа инкарло яьча наха жоп лу, и тӀехьара дӀачакхвалча хана иман яхар фу яхар да ахӀли суннан гарга. Цу имана шурутӀаш а, цун доакъош малагӀаш да, из белгалде дӀачакхдоаккх цо из жай. ТӀаккха ер жай мел чӀоагӀа лерхӀаме, мел чӀоагӀа дӀа-хьа даьржа хинна да ер жай аьнна, из вай хьоахадой. Укх жайначара, укх жайнаца пайда ийцаб Абу Бакр аль-Аджуррис, тӀора вай хьоахаваь волаш, укхун мутаӀалим хинна волаш вола, Китабу шариӀа яздаь волаш вола, цу Аджуррис пайда ийцаб укх жайнаца. ТӀаккха Абул-Къасим аль-Асбахани яхаш ва, Къиваму сунна аьле оал цох, الحجة في بيان المحجة яха жай да цо яздаь Ӏакъидатагахьа, из ШафиӀий мазхӀаба хинна волаш ва, пхелагӀа, ялхлагӀа бӀаьшера чу ваьха Ӏалам саг ва. Цо ший жайна чухьа хьакхувл укх жайначара къамаьл. ТӀаккха ер жай мел чӀоагӀа дӀа-хьа даьржа хиннад аьнна аьлча, укх жайна иснада юкъе воагӀаш вола Ӏалам саг ва, ер жай дийца болаш бола Ӏаламнаха юкъе Ибн Ӏабдил-Барр, Малики мазхӀаба хинна волаш ва, ат-ТамхӀид яхаш дола жай яздаь, аль-Истизкари, Андалус мехка ваьха волаш вола Ӏалам саг ва ер. ТӀаккха Хьумайди яхаш ва кхы, الجمع بين الصحيحين яхаш дола жай яздаь. Ва Ибн Ӏабдил-Барра мутаӀалим ва ер, цо дийцад из жай цу Андалус мехка. Цунна хеза жайнашта юкъера жай да ер. ТӀаккха из Андалус мохк Испани я-кх из тахан, Испани йолаш йола моттиг я-кх из. Бусалба наьха кара из йолча хана. Кхыметтел из Ибн Ӏабдил-Барр цу Андалус мехкара араваьнна тӀехьа хиннавац, кхычахьа Ӏилма Ӏомаде дӀаваха тӀехьа хиннавац, цу Андалус мехка хиннад цун Ӏилма Ӏомадар. Цу мехкара араваьнна воацача цунга тӀехьа дӀакхаьча хиннад из жай, цо тӀехьа дийцад из жай ший мутаӀаламашта. ТӀаккха из жай цу Андалус мехка дӀакхаьча, из дешаш хиннад, из цига лаьтта лаьттад из. واستمر عقد مجالس السماع لروايته قرونا عدة. Массехк бӀаьшере из жай дешаш мажалисаш, маьждигашка, хьужаренашка мажлисаш тӀа хиннай кхыметтел. Массайтта бӀаьшере из жай дешаш Ӏаламнаха гарга дӀа-хьа даьржа из доландаь. وآخر من عقد المجلس بذلك هو عمر بن إبراهيم بن محمد بن مفلح المقدسي. Эггара тӀехьа из жай дийша болаш бола Ӏаламнаха юкъе, хӀанз тахан вайга хьакхаьча, эггара тӀехьа из жай дешарца мажлис яь болаш бола Ӏаламнаха юкъе ва хьона Ӏумар ибн ИбрахӀим яхаш волаш вола Ӏалам саг, да, Ибн Муфлихь аль-Макъдиси яхаш, хьанбали мазхӀаба Ӏалам саг ва, аль-ФуруӀ яха жай да цо яздаь фикъхӀагахь. ТӀаккха Адабу шарӀийя яха жай да цо яздаь, Ӏаламнаха вовза из. Цун виӀий воӀ ва ер, Ӏамр ибн ИбрахӀим. Эггара тӀехьара жай дешаш, хӀанз тахан вайга хьакхаьча йола мажлис, тахан вайга хьакхаьчарагӀа, эггара тӀехьа жай дешаш йола мажлис оттаяьр из ва. Из бархӀлагӀа, ийслагӀа бӀаьшера чу ваьха волаш вола Ӏалам саг ва. Из бахьан долаш жай чӀоагӀа дӀа-хьа даьржа хиннад, цкъалта, шозлагӀалта Ӏаламнаха довза жай да ер. И тахан кагийча наха юкъе латташ дола хаттар, дуккха Ӏаламнаха юкъе латташ дола хаттар, Ӏилма тӀакхе безам болча наха юкъе латташ дола дуккха хаттарашта жоп луш жай да ер. Из бахьан долаш хьатӀадоагӀача дарсагахь, иншааллахӀ, из жай дӀадоладергда вай. АллахӀа беркат доаккхалда оаха. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.